Matty Owen fydd yn cymryd y gic ac ar ôl dechrau da gan yr ymwelwyr mae'r tîm Cartre'n cael gafel ar y gêm yma. Skorski, Jari, Simpson, Owen! Oedd hwnna yn gôl hyfryd, pasio cywrain ac yn cael ei choroni gan y dyn gychwynodd y cyfan ac mae'r derwyddon ar y blaen o gol i ddim. Dechrau'r sotliad yma. Mae o'n gwybod yn union lle mae Matty Owen a mae o'n just pasio'i. Mae o'n deitha'r golwr dan byd os ar ei ôl i, ond ti'n mynd i gyrraedd i ac yn erbyn i gyn glwb fydd Matty Owen wrth ei fodd. Bacare. 8 o goliau gan efo'r tymor yma. Rhediad da gan efo'r 8 chwith. Ac o rhaid i'r golwr ddal i afal ar honna. Bacare gwych, cymryd bobl ar, neb bydd ddigwydd, neb sy'n daclo fo fan hyn. Ar draws y golwr union lle tisio'i, ond Michael Jones yn neud yn wych i ddal i afal yn ni. Gic di chymryd yn sydyn at Smith. A Arsan sydd wedi mynd efo fo ochr arall y cae. Y peniad, cael ei gwthio'n wych dros y bar. Ar fercho gan y golwr. Ti'n gwybod be, mae Smith yn neud mor dda fan hyn herwydd mae'n mynd oddi wrth y gol a mae'n dal cael rhyw fath o bwer i'r peniad, ond mae Michael Jones yn y gol yn just cael ei fus iddi. Nawr te, am chwarae gwych, cyfle fan hyn, am ail gol, ac wedi cael ei rhoi mewn gan Davies, ac am ddiwedd i'r hanner cyntaf i'r derwyddon. Edrycha, Smith yn ei erbyn o'r trwy goesa fo, mae'n gwybod o'r cyflymda o'r ddwy lath na i dynnu oddi wrtho fo. Wyneb i wyneb, just lle mae eisiau bod, trwy goesa fo, a mae o'n just llithro i fewn, efo ti fewn i droed i'r gornel bella na, clinigol ganddo. Wild, o'r diwedd, bobl bach, na! Mae dwylo Malcolm Allen yn yr awyr a da ni'n dal i feddwl sut yn y byd nad ydy'r bêl yna yng nghefn yr hwyd. Davies at Mwdimu, y bêl ymhen arall y cae mewn a Davies! A fe allai fod yn 2-1. Ti'n bod, un o sgiliau mwy anodd yn y gêm di hon, erbyn mae'n gyda gadael y bel o da draws i gorff. Mae o'n just ymestyn, dydi. Sa ddim rhyw rheolaeth i'w gorff o gwbl. Pritchard, y tafliad i'r tîm Cartre. Nawr te, fyna gardiau goch fan yma rai. Ben y byd sy'n ar ei benno. Be sy'n ar ei benno? Mae hwnna'n mynd i fod yn gardiau goch, os ddim amheuaeth am hynny. Fedith yn bod yn ddim byd arall i Callum Morris. Bydd Callum Morris yn colli rownd derfynol Cwpa Cymru oherwydd hyn. Dim amheuaeth o gwbl. Cardiau goch yn syth i Callum Morris. Be yn y byd ddoth drosto fo? Llongyfarchiadau enfawr ar orffen y tymor yn eich safle uchaf erioed. Ie, mae bechgyn wedi bod yn wych trwy'r tymor. 13 pwyntiau yn yr ail hanner. Yn ei methu dreamio'n pethau fel yma, ond mae wedi digwydd heddiw a mae bechgyn wedi bod yn superb. Ac wrth gwrs, mae'n golygu rwan bod chi wedi sicrhau'r gêm gartre yn y gêm ail gyfle. Ond efo, oedd hwnna'n bwysig. Di angen ceic arna i wneud ffarf ni yn y ffeinal rwan, ac mae bechgyn wedi heiddi bob peth, a clod superb iddyn nhw rwan. It's a lesson again in football that, you cannot turn up for any game and not do the basics and the nuts and bolts stuff. If you don't do that right, you don't win games of football. Everything else comes on the back of that, and we didn't do that today, and that's what we've always been. It's always been our identity, and we were appalling in the first 20 minutes. Everyone, we missed the first ball. You come out to the second half, and the first 5 balls they put into our half, George Horan won the first header. Everyone, and turned the game back around and back in their faces again. In the first half we were just miles off. Dwi wedi hoffi be mae Andy wedi gwneud trwy'r tymor. Mae wedi bod yn dda i'r gynraedd, mae wedi bod yn wych ac ond heddiw. Oedd yn neis i cael un drosto ar ôl mynd lawr i 9-1 ac ôl cyrra fi, ond neis i cael un yn ôl arno fo. A mae bechgyn ni'n heiddi bob beth heddiw. I have to ask you about the incident at the end of the game with Callum Morris. What did you make of it? Callum thought it was our throw, so he was trying to get the ball, and it was just a bit of handbags. But from what I said straight away, it's a red card. So I've no idea what he's thinking, and it's really, really naive of him. In the cup final next week, I have no idea what he's thinking, and it's stupid. And when it was the right decision.
to lose your captain for the Welsh Cup final. How much of a blow is that? It's, of course it is, you know, but we've got to deal with it. We've always dealt with anything that's been thrown at us, you know, and you know we've still got a decent squad of players, you know, that can come in and cover that. It makes it more difficult, but you know, listen, we'll be ready for the game next week.